Bien, estamos en el punto 3 ahora, así que vamos a ver cómo instalar Apache 2 y MySQL y PHP 5, perdón. Voy a limpiar la pantalla, así que vamos a comenzar por Apache. Aquí lo tienes. Vamos a verlo. Si ahora hacemos localhost, aquí podemos ver que Apache ya se está ejecutando en nuestro entorno de desarrollo. Vamos a instalar a continuación PHP 5, el cual lo hacemos con este comando de aquí. Muy bien, aquí nos está dando una advertencia que en los videos más adelante vamos a solucionarlo, así que de momento no te preocupes. A su vez también necesitamos extras de PHP para Drupal, las cuales aquí puedes ver. Y con esto ya tenemos Apache y PHP pronto para nuestro entorno de desarrollo. En el video siguiente lo que vamos a hacer es ver cómo optimizamos PHP para sacarle un mayor provecho. Así que no te entretengo más y en el video siguiente continuamos.